Takornarialerineq. Kulusummiu Piili Maratsi Puuka 570-imik siorna juunimi umiatsiaarartaarpoq. Pisaaramilu takornarianut angallatigerusukkamiuk imarsiornermut qullersaqarfimmut Danmarkimi Københavnimiittumut qinnuteqarpoq. Tassa tamakku piareeriarput. Qaammat akuussiq aallarsinnaani sisorarsuarissumik qinnuteqarnikuuvugut. Maani pinngortitarsuaq kusatseruttorpoq. Tamanna takuniarlugu takornariat tikillattaalereerput. Piili Maratsi aamma piniartuusoq takornarianut tikillattaalereersunut angallasserusukkaluarpoq. Allatut ajornarlugit piniarnerinnarmut inuussutissaarsuuteqartut ingerlaqqittarnerput taanna imminut akilersinnaannginnami piniartutut inuussutissaarsuuneq. Imarsiornermut qullersaqarfik Danmarkimiittoq Nuummi immikkoortortaqarfeqarpoq. Nunarpulli namminersulermat akisussaaffittut suli tiguneqanngimmat suliassat tamakkiisumik Danmarkimi Københavnimi maanna nalunaarsorneqartarput. Qullersaqarfimmiilli qaammatit qulingiluat matuma siorna qinnuteqaatigineqartumut oqaaseqarusunngillat. Så jeg vil sige, den konkrete sag kender jeg ikke. Der har vi brug for. Paasissutissat amerlanerusut pisariaqartikkakkit suliaq pineqartoq ilisimasaqarfiginngilara. Sullitattali arriippallaarsorigunitsigut ingerlaannartumik attaveqarfigisariaqarpaatigut. Tage fat i Søfartsstyrelsen. Qullersaqarfimmiut suliaq pillugu oqaaseqarumavallaanngikkaluarlutik taamaattoq suliat nalinginnaasumik qanoq ingerlanneqartarneri oqaluttuarisinnaavaat. Selve sagsbehandlingen af skibet, den foregår i Nuuk. Suliap teknikkikkut suliarineqarnera Nuummi pisarpoq. Angallatit nalunaarsorneqarnerat Københavnimi pisarluni. Taamanna tunuttuaani pitarpagut, paua. Kulusummut uteqqeriarta. Tamaani piniartuuneq kisiat inuussutissarsiutigissagaanni akilersinnaanngilaq. Aalisakkanullu tunitsiveqarani. Taamaattumik Piili Maratsip piniartuunermi saniatigut nappatigisinnaasaminik aningaasarsiuteqarusukkaluarpoq. Qinnuteqarniartarnerli ajornakusoorpallaarsoraa. Akuersissummik peqarnani tassa isiginnaarlugu, oqusaaginnarluni taanna imminut akilersinnaanngitsutut nalilersinnaavara uppa peqariarluni nammineq angallammi naleqqulluni. Assut uanga, Takornariaqarnerullu nunatta aningaasaqarnerani sukarsuit sisamaattut inissisimanerannik Naalakkersuisut oqartarnerat pissutsinut piviusunut tulluutinngilaa. Taamatut oqarnera ilutigaara Namminersorlutik Oqartussat sukarsuit sisamaattut aningaasarsiorfissattut takornarialerineq siunnerfiliiffigineqarluni eqqartorneqaqattaarnera ilutigalugu. Iluatsikkusoqaara, aamma qilanaaqaanga.